nazistów, faszystów. Holokaustu, wypowiedzi pani premier Izraela, no tak musimy po prostu być na czasie, więc szybko zrobiliśmy numer, to jest przepiękny wiersz Itzhaka Katznelsona, to był, pisał w języku jidysz i hebrajskim, przedwojenny poeta Polak, urodzony tak jak większość poetów koło Ogródka i napisał 15 wersów, 15 wierszy, każdy się składał z 15 zwrotek. Opisał cały ten cykl się nazywa Pieśń o zamordowanym żydowskim narodzie. On przeżył getto, wyjechał z Łodzi do Warszawy, tam jego żonę i dwóch synów wywieziono do Treblinki, on z najstarszym synem został. Przeżył powstanie w getcie, udało mu się wyjechać do Francji, miał paszport Hondurasu, ale Francuzi go zapakowali z powrotem do pociągu i do Auschwitz, gdzie 1 maja 1944 roku zginął z synem. Wiersz nosi tytuł O bólu mój.